Ир шит келгенде тезан күн хонозында, аныңзар ағырық паза шабыл хоттар ғайрелі читкен кізілеріні ағылсығыннар. Ол түрінің зиялынынды Прайс Аршоны шилп барған. Исус аймақ ағырғыларға пастыр шытқынларыны емнен шабыл хоттарыны көп сығарған. Ол позын Месси Христос деп білшеткенерін таратпысқа қызаннан. Иисус иртенек турып, ен жерзер барып, анды ағлық деп азырғын. Симон пазахада болған өгірінжілері Иисус өтіліп сығаныр, аны тап теніңір. Сені прайзы тіліпші. Иисус оларға шоқтанған. Мен үгірідірге келгім ноза, аны толдырыр үшін пұшағынқы ал сарыларзар параңа рух. Анан ол тексі Галилей шерінже шөріп, синагогаларды кізлеріні үгіреткін, пазашабыл хоттарыны сғары сүргін. Иисусар шызық палығылғы кізі келіп, алына тізеке түзіп, алдын апалы аннан сұрынған. Хынзың, мені арғылып боларзың. Иисус шүреке алынып, қолының ол кызы етеп, тен. Хыншам арғы болпыр. Бұ сөзі хостры шызық балғылар сағандоқ ертіс бары бысқыныр. Ол кызы арғы болпырған. Иисус аның зархатығылы көріпзіп, аны позыдып шахан. Күр, пірдезіне пірденіме шоқтыбы. Шепарып, абысқа позыңның шазылғыныңны керешіліп бір. Базы Моисей шаханы хостра, арғылыңғының үшін оңдайынжы тайғысыл. Анзы тізің сұхпенің, прайзын апунемені шоқтан шарлан. Аннаңар Иисус сарды пос шүрпол бін, сардың тастықтей хушазызар парыпсығын. Аның зар тізің паршын шырдың келтурғаннар.